Junction where we reach now, na the junction where we dey talk about things wey be say na only for Naija na that kind thing fit happen, or na only Naija person na fit do the kind things wey we dey talk for this junction. That is why we dey call am na only for Naija junction. And the tori wey we get for una on top this junction today na im be say na only for Naija here na you go see a mature person, person papa, person mama, person uncle, person auntie wey dey claim say be graduate go dey under pedestrian bridge dey cross highway. Na only for Naija or na only Naija person na im fit do that kind thing. Until I come una way again, I say make una dey enjoy life, make una rep Nigeria well. No follow dem put hand for wetin go spoil this country name. Stay out of drugs because e no dey pay.